Te jai hok, bekkunore abaro ecche dinnot jara amar Bangladeshot agon, bideshot obostan gotton, parbotto oncholot sokol Jummo adibasigunore hi hoide, mor bektigoto pokkottun songrami shubechcha ebong biplobi abhinondon janangor. Tar pasapasi iyot uposthit amar alochok brindogunore, ei je Piti da, Canada probasi Piti da, Switzerland probasi Sanjoy da, ar hi hoide olode Bangladeshot obostanroto Amit Hill dare olode mo pokkottun songrami shubechcha ebong baledi, jara ama onusthanan ecche live-ot je ami hodani hobong, jara sunibak ki ba ebak, tarare hi hoide olode mui onurot gurim de, jar jar motamot dinedi ama pase theba ebong hi hoide olode share dinedi olode ama live-an onnanno manjore sebatte sujog guri diba. Te ami do bortomane degir, amar sara biswo bortomane hi hoide olode juddho obostha talmatal oi age. Tar pasapasi bhu rajniti prekkapot poriborton or. Iyen je hoi no paribonge je hoito ditiyo biswojuddo, tritiyo biswojuddo suru oi pare. Iyen hono nischota di no paribong. Tarporo iyen sombhabona tarar hi hoide nij nij dejor stakeholder plus olode jara iyot puro biswo niyontron gotton, tara ugure depend gorer. Te sob kisur upor nirbhor gore olode hi hoide international geopolitics ekkan hi hoide iyot jorito age. Te amiyo hobor pei, tar pasapasi amar ei South Asia-r east side-to, purbo side-to, bishes guri olode Myanmar, Bharotor kichu onchol, Bangladeshor tin parbotto jelao se geopolitics-o bidire ekkan ontorbhukto. Te sob kichu milinei ekkan olode hi hoide bishoy olode rajnitik prekkapot sristi oi. Te ei je rajnitik prekkapottan olode amar tin parbotto jelat bortoman somoyot hi golle gom obo, hi no golle bojong obo, se jinissan ninei bar bar olode amar hi hoide alochona eja pore, talk show gora porelli. Te ini hoito oneke positively nejodon, oneke negatively nejodon. Te amar tin parbotto jelar manuj, tasara amar ei je live-an jara sebakke, tara proti amar barta olode, ami shuru thekei ami hono dolor bipokke no elong, ebong hono dolor bipokkeo jebar no sei. Te iyot olode bar bar hotte olode iyot tin parbotto jelar songram hok, biplob guri, notun andolon guri, ja kichu guri na keno, sorboprothom olode bek dolunor mili okko lagibo. Ei je okko no ole, sorbodoliyo okko no ole, sorbodoliyo jukto front no ole, ami sofol oi no paribong. Iyot iyen kono bhabe je hi hoide ami sikar guri no paribong je omuk dole enei somuk dolo sidu ostro joma dena goi, surrender gorana goi, sini honodin solution-or ekkan pot oi no pare. Dirgho 6.5 bojor dhorine ami degi ejir chukti poroborti amar bidire je ontordoliyo songhat, bhatrighati songhat je ekkan brihot akar dharon gocche, amar prochur khoy khoti oi jalloi. Prochur medhabi chatro hode suru gurinei amar rajnoitik neta, emonki onek boro boro hi hoide olode geni guni manuj ami are peliye. Ini olode jador ekkan picche poribar ekkan hub ekkan lokkon, jini kina hub bhoyonkor, jini sasok gostigune tarar hi hoide meticulous design-or maddhome olode iyeni tara puri iyeni porikolpona bastobayon gotton. Ami do hobor pei tin parbotto jelat 1997 salo hi hoide age olode chukti age olode hi hoide tara Operation Dabanol saleyon, bortomane Operation Uttoron saladon. Ami bar bari hotte olode Operation Uttoron olode ibe juddho gurinei noi, ibe olode tarar bibhinno policy hadinei strategically, tactically olode amare dhongso guribar ekko porikolpona. Iyen kina ama bidire juddho lagei diyon, ami bar bari hor. Te kintu oti mane bujonar poreyo amar rajnoitik doluni tara ini hi hoide tarar khoti, tarar mane ami dhongso guribatte, tarar mane hi hoide tarar biruddhe bibedponthi ijebe ham guri, sebe hoide tokma dinei di olode tarar iyeni amar jonogonottun durot sori dibar chesta gotton. Ta iyeni sofol no obak. Ami iyeni poriborton sei. Ta jai hok, bar bari ami hotte olode tin parbotto jelar oitijjobahi ebong purono dol ijebe sorboprothom ami tara tagidi olode hi hoide Parbotto Chottogram Jonosonghoti Somiti, PCJSS-ore. Hitte tara tagi, iyot tarar ekkan birat bhumika age. Iyot tara jodi iyeni uddog no londe oi, tara jodi ujei no ejonde oi, iyeni somadan ojoggo. Tarar purono oitijjobahi dol ijebe tarare bar bar ami hi hoide olode ingit dir, kintu tara olakke iyen amar loi tara sorasori olode sotrutami gotton, amare bibhinno bhabe hi hoide henosta gotton. Ami degir Facebook-ot bibhinno fake ID loi olode tara propaganda salenei olode iyeni sabotage guribatte ekkan hi hoide nil noksa gorodon. Othoso iyeni kintu rajniti noi, iyeni orajnitik ham. Tara jini gotton siyeni. Ei orajnitik hamanire do hi hoide ami ujei jei no paribong. Tarattun subo buddhi udoy ok, ei prarthona ami gorong. Te jai hok, ei porjaye olode ami do parasparik bhabe degir, te poristiti hi soler, hi no soler. Te ikke ami iyeno sunitte je hi hoide olode tin parbotto jelat je olode bobissote nirbachon guribak ba ikkini olode ami je hoboran pelong je parbotto oncholot senabahini plus olode je Jamate Islami taralloi mane ekkan gopon leajo soler je hi hoide PCJSS-or. Sen kotodugu sotto ba kotodugu mitta, se bisoye ami proshno ragem olode ei je P T Das idu. P T Das tui se bisoye kotodugu hobor paj ba kotodugu obogoto oyoj se bisoye niyeni. Asole tara hi Jamat Shibir ba hi hoide olode senabahini loge gom somporko ragenei, siyen hi asole gom or nahi harap oi jalloi? Jehetu tara boktobbo moddhe se hodan udi ecche, tara olakke je jattun mane odhikar pebok, taralloi hi hoide alochona maddhome olode tara somadhan guribar san. Siyen ekka janibar sangor mui. Karon bottomane power-ot do agonde hi hoide Jamat Shibir plus olode senabahini. P T da. Okay, dhonnobad, Solok bhei. Te mui bekkunore juju janangor. Mui siyen hobar sembe olode puro attogati. Sontu Babu, Sontu Larma ebong JSS netagune judi bhabi thande oi je ami Yunus ponthi one oi, JSS, Yunus ponthi ar Islamic moulobadi gosti Jamat ponthi one oi, kimba Bangaluno loge thenei tei ami ekkan kisu ajil guri paribong ba ami somossa somadhan ani paribong, siyen puro kalponik ar chorom attogati obo. Mui ekkan hong, amar itihas gadile ami sei je ei jabot, ami judi Bharot upomohadejot judi British-une judi iye no gottak ki uponibes gori no udidogi, sale Hindu, Buddho, Christian, Sikh, Jain, iggo dhormo balombi ba jati gosti no thelakkun. Bharot upomohadejot bekkun hi nang hoide Musulman ode baddo olun. Siyen ami Bangladeshot oi degi, itihas bhittik Bangladeshot goda sero pala judi ejo madi hurosse oi, Buddho mondir, Hindu mondir pa jai. Karon Bangladeshot iggoyo hi nang hoide Musulman no elak. Sigun bekkun ek somoy Mauryo, Gupto bongsiyo, Mauryo bongsiyo somoyot hi nang hoide bekkun Buddhist elak Bangla, Bangalun, ikko bottomane jin kottorponthi Muslim holadon. Sigun ek somoy Buddhist elak, Hindu elak. Te sei khetre ei ami hobor pei de Islamic moulobad thane, manuchun noi. Islamic je ekkan jatiyotabad dharona, chinta shokti age, te bana siyen sason bebostha, khomota ebong hi nang hoide dej hoi no thai. Tar ekkan guri lokko uddesho Islamic moulobad thanot olode ek hate Quran, ek hate hi nang hoide tolowar. Tui tottun Musulman oi puribo de. Tottun Musulman oi puribo de. Tui hi nang hoide siyot bele tara loge thenei tei tara dejot ikko nagorik, binno dhormalombi ba onyo jat oinei tui thei no paribe de. To nangan Solok Chakmattun hi nang hoide to nangan Mohammad Iqbal Hossain o puribo de. Tai manibekke de tara tara. Siyen tara bujon de. Ebong ki Musulmanor je Islamic moulobattano onusare tara se economic development, bile technology, bile omuk somuk, hi nang hoide samajik unnoyon, sanskritik unnoyon, sini tarattun hissu lena dena nei. Tara soja hoda, tara mittur por te hi nang hoide notun jibon suru oye tarar. Te senotte iho jibonan tara hissu care no goron, tara care goronde poroborti mittur por tara behestot jebak, tar poredi hi nang hoide ei 72 bo hur pebakkoi. Idu je mokkoloi tara hi nang hoide songsar goron sibe nothing, hissu noi, sibe olode tarar hi nang hoide jono dasi. Bujjoi? Ei Bangalunor mon mane Musulmanunor chinta dharagan. Te senotte ama Parbotto Chottogramot totha amar jidukko ami songkhalugu somproday agi, jonogosti agi, amar jonojati agi ami Bangladeshot. Amattun ekkan jinis chinta gora puribo de. Ami sei Islamic ponthi, moulobadi ponthi, Jamat ponthi ho jegun tara jehetu Yunucche including tara jehetu sei motadorsho bhittik manuj, se ek hate Quran, ek hate tolowar, sei mon manosikotar manuj. Sutorang se jagat ami jehetu non-Muslim manuchchune ba Parbotto Chottogramo manuchchune ami sot tigi thei pattong noi. Te amar ekkan guri hoda olode, jen Sontu Babu, Sontu Larma ba PCJSS neta kormigune tarar khomota, sartho, ohongkar, pedor daiye, kimba odurodursitai, kimba hi nang hoide buji no parinei, kimba ohongkare, kimba oi je ekkan kortrittobad niti loi tara siyen hoito sittun dure sore agon ba dure sore don ba siyen buji no patton, hintu siyen sompurno attogati. Te amar dorkar te bekkun doi okkoboddo oinei oi ami ei bishal ekkan je hi nang hoide bhoyonkor itihas oi ejer ama indi mujungedi ejer, siyenottun rokka gorana. Te ja hok, mui iyen loi hombe olode ami sorasori Bharot Upomahadejor iya se 1900 Act ho ba Bharotponthi ho ba Bharodor rule onusare agedi je 1947-ot age, jeni ekkan hi nang hoide sason bebosta elo, siyen sara amattun mukto nei. Even muiyo hongor ei je Sontu Babu je tar ohongkar kimba ei je Islamic moulobadi ponthi one oi je ei Bharot birodhi obosthan loye, siyen khubi ekkan attoghati ebong te do sej oi obo, JSS, tar netrittadin JSS sej oi obo. Tar pore aro Parbotto Chottogramot jidukko jonojati agi ami, sigun bekkun ami ostitto songkotot poribong. Iyen olode ekka sojasuji hoda. Dhonnobad. Okay, okay da, okay. Jai hok, dhonnobad tor se hi hoide guruttopurno songjukti anotte. Ta asa gorong ami bisoyan hiju khulasa olong se bisoy niye. Ei porjaye olode mui proshno ragam Sanjay Das sidu olode, ei je ami Parbotto oncholot degir, je Sajek College guribatte don hi hoide sidiri guni, army guni sorasori hom hom. Tar pore hi hoide Bangladeshot je hi hoide Islamic somprosar bad kissukkon age hi hoide olode Piti dao hoi gelo, jog guri gelo se bisoy niye je hi hoide Bandarbanot mane bepok hare Islamic somprosar bad soler. Bibhinno amar ei je Tripura jonogosti un sot padok puri jeyondoi, tarare hi hoide ole bibhinno ortho lobe ba bibhinno prolobon digene tarare hi hoide dhormantorit gotton, convert gotton, sani dega jar. Te ei se bisoyani hi hoide nojor no dinedi, tin Parbotto jela bibhinno sorojontro soler, se bisoyani nojor no dinedi ama ancholik dolo party gune, bises guri PCJSS. Te hi bhumika rager iyot? Arekkan olode te India-ttun je hi hoide eto tara pressure create gotton, je tarare ei je Tripura sudu pressure create gotton, tar pasapasi Mizoramottun ebare hi hoide pressure create gotton. Te iyen do tarattun do bujana usit je hi hoide olode je parshvoborti dej ijebe iyot ekko hi hoide shokti dhori ekko dej ekkan age, siyen olode Bharot. Te Bharote bar bar hi hoide ingit dette olode je tui ei bisoyani guri no paribi, je songhattani guri no paribi, tui songhat no gurinei olode tui olode hi hoide Jummo jodor mukti loi oikkoboddho andolon dak de. Te sen no gurinei tara hi hoide je ojuktik bhabe bibhinno hamani gorodon. Te tarar hi oi pare, tarar porinoti hi oi pare, je tara bar bar hi hoide olode ei je eto kichu ingit dena poreyo tara kintu iyen gurutto no dedon. Dhonnobad Solok babu. Iyan do tor bhumikar moddhe mane tui hoi jiyocchoi je jinissan. Ei je amar ei Jummo jonogonor je icche ostitto dhongsor prai churanto ekkan obostat ami lungei. Siyan, jemon tumi ikkine iya digile hobor po je Bandorbano indi siyan Nakkonsori, ei Alikodom ebong ei Lama, Lama, ei dibe tinno upojela, dibe tinno upojelat already tara sigon sigon gurogun porjonto moktob madrasat ei poradon, bibhinno sahajjor name tara hodonne, tarare sahajjo gotton, sikkar sahajjo gotton, sikitsar sahajjo gotton, arthik sahajjo gotton. Se sahajjor nam dinedi tara hi gotton, moktob madrasat porinei pore siyenore bekkun Islam, Muslim banadon. Ebong Muslim baninei tarare nuo Muslim nam dinedi sigunor maddhome tara ekkine jemon Tripura, sidu bises guri songkhalugur moddhe Tripura ebong sidu je iyeun agon, ei Murung agon, ebong se somare hiju Marmayo, sigunore tara nuo Muslim banene bane, tarar maddhome tara puro jattot jate goda sindi Tripura jiun agon, ortat, ei Marma jiun agon kimba Murung jiun agon, tarare jatigoto bhabe Musulman banene bane nuo Muslim nam dinei goda jatto jate Musulman on, sidikken tara ekkan prokriya saladon. Te ekibhabe tumi dego je Sajek, Sajek ekkan birat jame mosjid baneyon tara siyan. Koti tiya, koti koti tiya horoj gurinei ekkan birat jame mosjid baneyon. Othoso sei Sajegot hono Musulman nei. Matro je Sajek je porjoton iye age, siyot hoyto ba hiju ei BDR camp age, army agon, kimba hiju dogandar agon. Se bade hono Musulman nei sidu, othoso eto boro jame mosjid tara ekkan project. Te siyanor ortho hi? Ar se somare arekkan olode Bagaihatto je porjoton porjonto je pottan age, je road age, se podor e pase o pase hono ekkan pakka ghor tulibar ole army une bada don, bangi don, bada no, sudu bada noi, bangi don de ekkore, tuli no pariba de. Te siyanor ortho hi? Mo nijo jaganot mui pakka ghor tulim, nahi baccho ghor tulim, gaccho ghor tulim, se do mo bepar. Te tara siyen hitte no dedon? No denar ei je jame mosjid tulona ebong ei je podor e pase o pase hono jummore gom ekkan sthayi ghor tulibar no denar ortho olode tara siyot porikolpona agede, siyot settler bojebakkoi osire. Icche ok, hille ok, pocchu ok. Siyan olode bana ekkan somoy, tara ekkan sujog togadon de. Amar moddhe jodi ekkana fak ta diyo durbol, mane obosta toiyar oi de oi, tara siyot jorut guri mane settler bojebakkoi. Musulman settler bojebakkoi. Ei siyan olode tara mul uddeccho jame mosjid tulona ebong podor e pase o pase je jummo unore mane ei sthayi ghor tulibar no dena. Ei diyan harone tara no dedonne. Orthat tara jiyan Muslim area banebak, Musulman tara sidu punobason guribakkoi. Dui. Te ei je se somosto jinis soler, indi mane dhormantorito gotton sigon guron hotte, indi ei Sajegot college guribatte no dedon, siyot mosjid tulodon ebong Jummonore ghor bari tulibatte no dedon. Te siyenor ortho hi? Tara se Sajego area bo Jummonore ucched gurinei guri tara siyot Muslim jonosongkha punurbason guribatte boro porikolpona age. Se karone tara se somosto hamani gotton de. Dui. Te ikkine se badeyo goda amar moddhe je ei maramari hanahani gurinei ami icche mane sorkarore protection di no pari para sidikken ekkan obosta toyar gurinei guri tara se haman guribar. Te iyot ei je mane bishesh gurinei 2024 salor agendi mui no hom siyan de mane bekkune hobor pei 97 hoite amar moddhe ekkan griho juddho soli ejer, maramari hanahani soli ejer. 24 salor poredi jekkene poristiti poriborton olo, satro une egottor dak dinedi bekke goda Parbotto Chottogram jedukko dol agon, jedukko songothon agon ebong jedukko manuj agon, sigunore bekkunore tara egottor onei oi jatiyo ostitto rokka guribatte andolon songramot dak dilak. Te se dakkanot Jonosonghoti Somitir bishesh guri Sontu Larmar netrittadin tar hiju sisyo ghonistho netribrindo tara se andolonot no einei se andolonore tara bangei diyon. Te siyanor ortho hi? Siyanor ortho olode Bangladeshot je Islamic sason soler Doctor Muhammador netritte ebong siyot je senabahinir rule soler, siyanore sohojogita gorana. Se karone Sontu Larma siyan no. Te iyan olode amar ikkine Changma hoda ekkan agede je pire oye dugut dugut, daro oye somaj obot. Orthat amar moddhe je onoikko, amar ikke je mane ostitto dhongso guribatte sorkare sero hittettun bere dujje. Mane school college dinedi, iya, moktob madrasa dinedi te dhormantorito gore ebong te jor gurinei settler bujinei dhormantorito gore. Amar maramari baje dinedi te siyot amare besto ragenei rahe te haman te iye gore. Ebong onnodike aro bibhinno bhabe tara Muslim jonosongkha aninei ani nitto tara punurbason gotton. Ei je hamani jinis soler, ei hamani darai ama jatto dhongso oi jebo. Orthat oi je mane amar ikkine ostitto rokka guribatte odhikar dorkar, othoso ei jinis soler. Amar moddhe je mane onoikko, amar moddhe je bhratrighati songhat, siyano karone dirgho oi age, amar mane odhikar adayan dirgho oi age. Te senottai jehetu muloto Sontu Larma olode ei griho juddoan ola dayi, tar je ek jongolot ek bag niti kimba kotrittobad, te bade hiyo neta o no paribak, te bade hono jone mane hoda batta hoi no paribak, te bade hono jone hoda batta hoi no paribak. Ei je tar siyan je mane iye, hi hoide nitibo, se nitibor karone accha ami dhongso oi jalloi, dhongso oi jalloi. Te idaning kale 2024 salor poredi siyanor pot poriborton oneyo je iyot mane Solok babu hoi jiyegoi, Bharote amar je parshoboti desh ebong ei South Asia oncholot te olode shoktisali. Bortoman biswo rajniti ebong je geopolitics-or karone te ei oncholot khubi guruttopurno ekkan bhumika palon gorer ebong se guruttopurno bhumika palon gotte jeinei je te Parbotto Chottogramot je somosto dolun agon, je somosto songothonun agon, je somosto bekti jigune mane ei Islamic moulobador biruddhe darinei dare ham guribar san, sigunor ekkan oikko sai. Te se okkoan sedo jene je te goda party unore te siyan mane tar message diye, party unore te alochona gojje, party unore te jogajog gojje, jogajog goranar poredi te bibhinno bhabe tarare kousole hoda batta hoye. Tar poro Sontu Larma siyanor biruddhe. Ses porjonto Sontu Larmare sap dibatte te sidu jate hi hoide Bharot birodhi hono ham soli no pare, jehetu Sontu Larmar obosthan olode Bharot birodhi, te Bangladeshor moulobadi sorkaror loge age, sei somare te ei je Pakistanor je ISI, se ISI-r loge jehetu Bangladeshor moulobadi une ham gotton, te ISI-r logeyo age. Te se karone India te satte je mane se Bangladeshor moulobadi totha ISI-or pokke jara agon, tarare ei sittun anine ani, kimba tarare sittun ei jate tara siyan ISI-or loge ebong Bangladeshor moulobador loge no than. Se somosto ene bujine bujine te hub chesta gocche, chesta gurine no une te sabo proyog gocche. Te tumi nischoi dekko, goto koyek masor moddhe je mane Tripurat tara manuj dhora pocchon, Mizoramot tara dhora pocchon, tara ostro salan dhora pocche, tara tenga dhora pocche, ebong tarar ikkine sidu je tara family un agon, tara je posa agon, siuno ugure tara sap dedon. Bibhinno bhabe tara nojordari rageyon jate tara se activities ani guri no paron. Tar poro Sontu Larma ekhono te se ei Bangladeshor moulobadi sorkaro loge thenei te, senabahini police loge thenei te, ei je ami je egottor hoda hoi, okkor hoda hoi, se okko biruddhe te ham guri jalloi. Te jai hok, mui sorbosese iyen hombe, Sontu Larma ebong tar ghonistho hoyekjone je Bharot birodhi totha amar Parbotto Chottogram Jummo je okko birodhi tara ham guri jadon. Sontu Larma do sej oye, tumi nichchoi hobor po, rajnoitik bhabeyo sej oye Sontu Larma, samorik bhabeyo prai sej oi jiyegoi, ebong ei je mane ekkan prochar procharonamulok ei je okkor pokke je hoda batta soler, tara je okko birodhi, sei procharmulok hamanot te sej oi jiyegoi. Tar mane Sontu Larma prai churanto porjaye lungiyo, dhongsor churanto porjaye. Te ei moto obosthayo te ekhono hiju manuj ninei te ham gorer, ekhono te okkor biruddhe ham gorer ebong Bharodo biruddhe ham gorer. Te mui iyan mone goronge je Sontu Larmar ei haman jodi obbahoto thai, Bharot birodhi totha Jummo jonogonor okko birodhi kimba Bangladeshor moulobadi orthat Pakistanor ISIr pokke thenei te jodi ham gorede oi, Sontu Larma do sej oi jiyegoi, jehetu rajniti bhabe sej olo, samorik bhabe sej oi jalloi ebong prochar procharonamulok bhabe sej oi jalloi. Ta loge jigun agon, ta hoda suninei, tar ades nirdese kimba tattun sujog subide lonei loi ekhono bibhinno bhabe tara prochar, iye de okko birodhi prochar gotton ebong karjokorom saladon. Sigune ei bipodot puribakke. Sontu Larma do poriboi ebong te do buro oye, te ochire muri jebogoi. Jara ekhono boyos age, jarar bobissot ekhono age, sigunor obostha harap oi jebogoi. Bharotot jekke tarar obostha, iyot hono obosthan no thebo, tara Bangladeshot hono obosthan tara thei no paribe. Ebong tarar bobissot ondhokar, mui iyan hombe. Te ekhono somoy age, tara jodi ekhono se ondhokar ei jibonottun jodi firi ebar sande oi, ekhono sujog age, tara nijor se okko birodhi je monobhab, okko birodhi karjokorom sittun jodi tara sore jande oi, ekhono tara se ondhokaran musi jebo bili mone gorong, kisuta oleyo tara ontoto jibonan bajibar tarar ekkan sujog age. Tara nijor jibonan ei bajibar moto tarar ekkan sujog age. Siyan mui mone gorong. Haje ikke tara hure bollo, tara siyan chinte gorana dorkar. Ar tara jodi siyan chinte no goron de oi, tahole tara bobissot ondhokar, tara dhongso ode baddo. Jai hok, mui ei bepare apatoto iyan pojjonto hom. Okay, da, dhonnobad. Tor hi hoide guruttopurno songjukti. Ei porjaye olode mui Amit da sidu proshno thebode mor. Ami jani longe hi hoide olode samne je Bangladesh election ejer. Te samne bojor hi hoide ei January theke July-or moddhe election obo. Te sot election-ot suna jai de hi hoide amar tin parbotto jelar rajnoitik dolani, ancholik dolani lokke hi hoide participate gotton. Te tar moddhe durjab suna jatte hi hoide bishes guri PCJSS dol-ar nam ecche, potrika do ecche. Te asole ami do mone gori de rajniti olode sokol shokti power house. Te ei je tara tin parbotto jelat je Jummo guno je rajniti power house-an age, sen ei je nirbachon kendrik power, ei je house ijebe tara use guribar sadon, naki asole tara iyen party-r policy, naki tara ama ancholik dolunor ekkan rajnitik policy? Inni naki election dinei ki ama tin parbotto jelat ki ei hono ekkan sudin firi ebode? Ami jodi MP-o oi, ami jodi montri-o oi, tin parbotto jelattun jotokkon porjonto Parbotto Chottogram or Jummo jonogonor odhikar adai no obo, attoniyonton odhikar protistha no obo, jotokkon porjonto ami MP oleyo hi ar montri oleyo ba ki, amar do hono kichu phol no dibo. Te election kendrik je rajniti chinte bhabona, iyen tui hibhabe degoj, Amit da? Dhonnobad Solok bhei, bekkunore juju jiun audience agon. Te proshnoan olode election related, ei bidire balokkani hoda oye Sanjoy da, Priti bheibo. Te election kendrik je hodan hobar sang, iyan olode somoy khepon, bana olode time pass gurine hele bele olode somoy iye pele dena. Ekkan hoda agede, hissu guribar no thele olode somoyan ole pele de puribo. Iyot jodi hono rajnitik dolune involve onde oi, hono bekti bisheshe iyen orajnitik bektiun, jiun jador chetona nei kimba jador loi ham no gotton, sattobadi, tarai guri ekku Doctor Yunusor under-e je election obo siyot participate guribak, itimoddhe deya jiye bekti bisheshe. Te news-ot udi icche de olode iyot bishes guri Rangamatte-an udi icche, Ushason babu te election guribo, JSS-o candidate oinei oi, loge guri BNP-une guribak. Te ikke je ami geopolitics-or hoda hor, geopolitics-or hoda hoi hoi ette bhu rajnitigor, dega jiyede olode iyot nirbachonan hono nirdisto noi, hokke obo hono hobor nei. Te tarayo sadonde olode somoy pele dibar, iun ecche dai. Iun ecche olode already mark gora ISI-or protinidhi. Te ISI-or protinidhi ijebe te jini guribo, election gorleyo siyen Bharot birodhi, khomotat theleyo Bharot birodhi. Je dolune guriba ekko election, ta under-e, bana dolo hoda no hom, bektiune jiune election guriba, tara Bharodo idu olode remark gora hebak. Tara Bharodo idu olode hi gora hebak, tara Bharot birodhi ijebe chinnito obak. Te siyot de mui hom somoy kebon no gurinei, ekko pura bichchot olode ekkan bhu rajnitigor kingba olode juddor je signal dega jai, jeune bidrohi gosti agon, andolon kami je jonogon, je jati gostiun agon, siun olode ekkan subatta. Ei suhoborot, subattat judi ami nijor odhikaran judi no loi di oi, sale sej. Iyot JSS-e jehetu chukti gojje, chuktir obosta hi age siyen tarai hobor pan. Tara judi aro nuo guri election-ot participate goron, mui mone gorim be iyan somoy khepon. Tara loge je dolune guribak. Tumi judi somoy khepon goro, judi mone goro already do Bharot birodhi bibhinno obostanor karone ekku hi oi jeye, chinnito oi jeyon doi, bekti chinnito oyon, dol chinnito oyon. Aro judi election gorle, iyot olode aro bej chinnito obak poriskar bhabe. Te mui abedon janembe olode election borjon gurine guri andolon jiyen soler, je nuo andolono hoda soler, kingba olode je bhu rajnitigor iyan idu summigi ama onsolot e chance-o amattun duri lona goroj age bili mui mone gorong. E chance-o judi ami duri no loi, sale je poton oye aro bej poton obo. Se mui clear bhabe batta dibar sang. Dhonnobad. Okay, dhonnobad Amit da, tor guruttopurno songjutti lai. Te ei porjaye olode mui hi hoide ole Sanjay da suru jembe olode je ami do hobor pei je hi hoide bar bar ekkan hi hoide ohulettun ba idaning goto Hasina regime-ot je jin prokash oye, je JSS-or bile hi hoide ISI-r loge link age. Tar pasapasi olode tar family porjonto mane ISI-r agent, probably agent sibe, je MD Saiful Hok name ekko sibe tare paying guest ijebe thai. Te se babotte ekkan totto pa jiye. Mane iyen ki asole je ISI-r je ekkan tokma lagi jiyegoi, iyen recover ki guri paribak tara asole? Naki guribar hono upai nei? Ba upai age na age ba nei? Iyen ekka janibar sangor da. Te ei je bar bar hi hoide ami do jani de olode ekko rajnoitik dol, rajnoitik dolor family tara ontoto pokke safe thana usit age bisoyani. Karon iyot hoyto honey trap guri paron, ini bibhinno goyonna songstha maddhome tara trap pele paron. Tarpor tara hitte unconscious ei bisoyani niyeni. Ekka janibar sangor da. Iyottun tara recover guribar moto hono upai age kina nei? Ba se bisoy niye ekka bisleson guri dol obo. Sanjay da. Are more hotte. Ode da, proshno tara gocchonge. More hotte. Okay, okay da. Yes. Accha, dhonnobad. Ei je hi hoide, ei ISR somporke somporkito Sontu Larma, siyan do bohu agettun dhurinei mane ami hoiji, ebong te je ISI-or ei poramorse kimba ISI loi somporko ragenei kimba tarattun hono dhoronor sohojogita penei te je ham gorer. Ebong se karone te Bangladeshot je ISI-or ei somorthito je Mohammad Yunus sorkar age ebong ei je satro un agon, tarar loi te ham gorer. Siyan tumi nischoi je gelle barayo ami hoye, ei je ekko bhante ei maddhome tara, ei je bhanter maddhome tara Pakistan ebong Chinottun attiar ani ani ei je griho juddho, orthat tara je mane UPDF nirmulor je juddho, se juddho porichalona guribatte tara chesta gorer. Ebong tara siyen dhora pocchon, siyan ami bekkune hobor pei, siyan ami goto bareyo mane hoye. Siyot ekkere proman soho age je se bhantebo dhora pocche te bekkani hoi di. Ene tara Pakistanottun kimba Chinattun ostro anine ani tara siyan mane iya ei nirmul je obhijan soler, tara UPDF nirmul kimba je tarar bhasai chukti birodhi nirmulon, siyan tara mane dhora pojje, se bepare amottun proman age. Karon se bhantebo sini bekkani jorito je age, te hoi diye te. Te ikkine ami aro idaning kale proman pette, ei je mane Sontu Larmar je sigon jibu, Juliana Larma, te uggo Pakistani tar nahi bondhu, te nije hotte tar nahi sibe Pakistani bondhu. Se bondhubor maddhome te Pakistanot jai kimba Pakistan loi tar bebsa banijjo, tar somporko age. Sen ami hobor pei. Te ek somoy te hoyede sibe bile tar paying guest ta gorot tadi. Te iyen do acchorjor bisoy. Hono ekko mane ochin manuj, onekko mane Pakistani, sibe jodi ama bile ekko Jummo odo, ekkan Chakma ok, Marma ok, Tripura ok, orthat Hill Tracts-or amar je adibasi go beyon, siyan saje, mui tare peyonge jibe raji on, siyan ekdike help, ekdike mane iye, hi hoide somajje kimba ei je mane ei mane nirapottar bepare mane eke opore jate mane ami te pari. Te se jagat jodi gorot ebong Pakistani jodi paying guest thadi oi, ebong se paying guest-ore te jodi bondhu ijebe te ei dabi gore de oi, te nije sigar gore de oi, sibe tar bondhu, ebong sibe tar bondhu ijebe te Pakistanot berayo. Ebong ei je tar je bebsa banijjo goto kisudin age prokash oi jiyegoi Pakistanottun te ei je Te iye jiyegoi. Okay, okay, ta sini mo aro disturb gora parapang. Okay, jai hok, er pore mui ta sidu jem, er pore jai ole mui jem Priti da sidu. Te Priti da, ekka proshno olode, ami Parbotto Chottogram je rajniti somossagan, iyen do ami bar bar hoide rajnitik somossa. Kintu ami degitte ei somossagan ami rajnitir bidire simaboddo no ragenei, ecche ami hi hoide bibhinno bhabe attack gotton ba attack gora or, bises guri jara probasi agon, hi hoide je Koreat hi hoide attack gora or, puro poribar. Sanjay da icche, Sanjay da icche, Sanjay da icche. Accha, accha, ekটু mui, sorry, side goro, mui ebe jiyo ni, disturb goro. Okay da, okay. Ei je ta mane Mohammad Saiful Hok, mui ekkena guri sej gorong, Mohammad Saiful Hogor ei je tar je paying guest ebong tar je bondhu ijebe te sigaro gocche te, Juliana Larma. Te sibe obode ISI-or direct protinidhi. Ei iyan hono oswikar gora upai nei. Ikkine se Mohammad Saiful Hok honna, amattun aro gobesona gurinei guri bahir gora puribo, asole sibe honna. Tobe amar dharona mote, ami ja totto mote pette, sibe ISI-or protinidhi, siber maddhome tara ISI-r deal goron ebong bebsa banijjo gotton. Ei ISI-ottun siber maddhome tara hi hoide bibhinno dhoronor ei subida ba sohojogita tara padon. Iyen ekkebare sotto. Ebong siyan te Juliana Larma sigero ujje tar sibe bondhu te Pakistano beriye oye sibe loi. Te iyen ei ghotonani loi proman otte ekdige mane ostro anibatte siyon bhanter maddhome Pakistanottun, Chinattun, onnodige tara ei Ei tar network disturb gorer. Okay, okay. Ami sir, oi se Pratap Hossain sidu jang da. Je ami je degi, te ode bar bar ekkan hi hoide rajnitik bekti ode orajnitik kormokando. Jini kina hi hoide je bibhinno manjor character assassination gotton, ar ekdige olode bibhinno hi hoide foreign hi hoide expertise jara agon, tarare hi hoide attack gora or. Bishes guri olode Korea hi hoide dega jatte je manuchun na hulene, tara hi hoide poribar, mok soho guro gara porjonto hi hoide olode bibhinno choritro hono sikar odon. Tar pasapasi Canada-t sikar odon choritro hononot. Ta iyen hi asole rajniti? Iyen hi uddesye gotton ini bar bar hi hoide? Ini hi dhoronor failure rajniti? Ekka guri more bekka guri bini da. Na, siyen hono rajnitir iyer moddhe no pore, gonno noi. Siyenore hoide ei hinomon manosikota, protihingsa, ar ei hino hoyom, hinonitir asroy, onoitikota. Te siyen judi mui bisleson goronge oi ei muhutte, siyenor karonan olode Sontu Larma poton oye. Rajnitik bhabe, noitik bhabe, adorsogoto bhabe poton. Te sei karone tar ei potonor je ekkan ruprekha dar oye Parbotto Chottogramot, te ar honodin udi patto noi ar. Tara senotte ikkunu bekkani uri pellondoi, andolon mandolon, tarar chukti bastobayon prokriya, kimba sei loge hi nang hoide joto tarar kormosuchi age sini bekkani uri pellondoi. Te tara ar kono udibar kono jo nei. Senotte tara ei protihingsa porayanani suru gocchon, ja honodin kammo noi. Te ei jabot dhurinei Hasina poton onar por por ami jekke campaign suru gocchi, ei onoitik tarar hi nang hoide bhul karone kimba ami okko obatte ami andolon ja gocchi kimba ahobban janeyei. Te ami bek dolunore hoyei, bek netagunore hoyei, bekkune raji oyon, ekmatro sot Sontu Larma noi je bekkune hobor pan. Te iyen do poriskar oyede Parbotto Chottogramot sobcheye judi chukti birodhi thaide oi sibe Sontu Larma ba andolon birodhi oide oi, sibe Sontu Larma, sen do songhat o boisommo birodhi pahari satro andolonor jidukko 30 hoite 40, 50 hajar hi nang hoide je satrogun madot lammon, sigune proman guri diyon. Ha, te ikkunu tara je chukti birodhi, tara je andolon birodhi, tara do se proman guri don. Te Bharotottun daba hadon, Bharotottun lora hadon, tar pore dirgho je ekkan hi nang hoide somporko Bharottoi PCJSS Sontu Larmar, tarar main gati actually pran kendro. Siyen olode Bharot, Tripura ar Mizoram. Te ikkunu Bharot ar Mizoram, Tripurattun tara lora hadon, daba hadon. Sini jonogono idu expose or, bekkune hobor padon. Te sini tara hono jobab di no patton. Ei je tara griho juddho guribatte, UPDF nirmul guribatte, je protipokko nirmul guribatte je tara edok bilon lagi agon, te siyeno tara ikkunu guri no patton. Udo gurinei tara ikkunu jibettun nirmul, jibere nirmul guribar san sibettun nirmul odon. Te plus ei je kissukkon agedi Sanjoy da jen hobar siye mui hobor no pang te huttun totto peye goi, ba hintu Jubur Bhante tottogan mui ekkere clear guri hobor pang. Te bad bagiyan mui hobor no pang, se tottogan mottun nei. Te ikkunu je Jubur Bhanter totto onusare tara olode pure Pakistan ponthi. Te tumi hobor po, bekkune hobor pei Bharot ar Pakistanor somporko hindikki. Te sot judi Sontu Larma ba PCJSS judi Pakistan loi judi sot somporko gori tule de oi, siyen bele Bharote mani nejebo, siyen kokkonoi noi. Karon tarar chiro sotru sei sadhinotar por hoite suru gurinei. Te ikkunu mui siyen goto barayo hoyong, ikkunuyo hongor. Parbotto Chottogramot Sontu Larmare bile hi nang hoide harottun mara potto noi, tara bongso tulibatte, tara Bharot sorkare bongso tulibo, tara Bharot sorkare sej guribo ebong sej gorer. Karon Bharotottun dabi dena ottogan olode Bharot sorkare sej guri dena, siyen tar podokkep. Bharot sorkar jehetu ekko biret sorkar, tarar dirgho porikolpona, tara dhire aste hi nang hoide onusoron goron, podokkep grohon goron. Sei khetre hoyto tara slowly, slowly sei poripekkite hi nang hoide ham gorer Bharot sorkare, hinnik guri Sontu Larmare ba tar netrittadin JSS-ore hinnik guri dhongso gora jai. Te se poredi ottogan olode je hoidin tigi thebo mui hobor no pang Sontu Larma ei muhutte. Ikkunu jiun tigi age, mui mone gorong Sontu Larma tigi age, iye gune, Bangladesh Senabahini ebong DGFI une jiun policy maker agon, sigune tare porikolpito bhabe rageyon ekkan solong ijebe. Tumi hobor po, goto ek mas dhurinei Bharodot thenei te hi nang hoide te haroloi hissu dega guri no pare, hono hissu guri no pare, te senotte suro dokke guri de jeyegoi. Ebong ki sittun jei jai, sittun jei jai te je iya, Kalyanpuror je goranot somi agegoi siyen tar, ami do, mui do gor no hong siyen, siyen tar basbobon no hong mui, siyen honge jail tar, jail. Te je jailanot sommegoi siyottun nigili no pare ar Sontu babu. Sittun nigilile betikkorom obo. Te ikko hoda olode Sontu Larmar bobissot hi? Ba je netagunor bobissot hi? Khubi tar neta kormigunor korun porinoti obo. Na Bharotot thei paribak, na Bangladeshot thei paribak. Hono hitte hodde jebar porjonto jaga nei. Age jodi bidejot jedak, ekko bidejot jebaro jaga nei, se system-ano nei. Toile tarar korun porinoti, te Sontu Larmar korun porinoti hi obo? Jotokkon porjonto ei army-gune hi nang hoide, tara policy-goto bhabe Sontu Larmare bebohar guri paribak, sedokkon porjonto hi nang hoide Sontu Larma ancholik porisodo chairman thebo, tenga pebo, ei gebo. Hintu jekkene bebohar guri paribak, jedinne notun andolonor hi nang hoide prekkapot dar obo, sidinne jekkene Sontu Larma ar hamot no lagibo, ar sekkene sidinne te pukulung, sidinne te hundi uri poregoi, te Sontu Larma nije hobor no pebo. Sontu Larma te sintei guri no parer, ei buro boyose, ei 85 86 bojor boyose te judi ekko jelot poregoi. Tare jelot bore, tare jelot duribak, jelot borebak tare. Se nischit. Judi ei prekkapottan dar oide oi, je notun andolonor prekkapottan judi dar oide oi, hamakkai jelot puribogoi te. Karon tarar Sontu Larmare dorkar te bana hi nang hoide ei griho juddogan porichalona guribatte. Sontu Larmare dorkar te bana ei sojatir bidire dondo toiri guribatte. Ta Sontu Larmare sorkaror dorkar te bana hi nang hoide ei amare mare fele bili guri garai, hi nang hoide ekkan somoy tanana, se bidire hi nang hoide sorkaror bibhinno policy bastobayon gorana. Jemon Sanjoy da hole, tui hole, bekkune holak ei je hi nang hoide Islamikoron ba hi nang hoide dhormando gorana, manuchunore mogoj dolai gorana, satto loi hi nang hoide bondi gorana, sanskritik hi nang hoide obokkoi guri dena, ei je bhasha hi nang hoide agrason salenei dhongso guri dena, Bangali onat jana. Ama dokke itihasot bohu jati, Afghanistan hoite Indonesia dippunjo porjonto hoto jati sotta dhongso oyon doi pittimit, hi nang hoide Latin Americat ei je dhormiyo agrasonot, samajik, sanskritik, bhasha agrasonot hoto jati binosto oyon doi, dhongso oyon doi, bilupto oi jeyondoi, pittibittun ari jeyondoi. Thik tadrup bhabe se somoyan par goratte olode Bangladesh sorkare senabahinigune policy maker-unore Sontu Larmare dinedi. Sontu Larmare dinedi hi nang hoide khomotat bojei rageyon, tare hi nang hoide bebohar guribak, bonduk dibak, guli dibak, tenga dibak, poije dibak, te indi hi nang hoide amare maramari guri dinedi, sen tara oi bidire bidire sorkare hi nang hoide aggression salei nejebogoi. Tumi hobor po, ebong Parbotto Chottogramo manuchchune hobor pande je, ei je 97-or age je amar Bangali songkha bo elo Parbotto Chottogramot, ulto Shanti Chuktir por siyen hi nang hoide tin hoite ser gun bari jeyon Parbotto Chottogramot Bangalo songkha ikkunu. He? Anase ganase gramot adamot porjonto ikkunu election-ot jidon Bangalune. Ei je guri so tumi hudukko Bangal oi jeyon Parbotto Chottogramot. Iyen ekmatro tar je tothakothito chukti bastobayon andolon, tothakothito nirmul, tothakothito hi nang hoide je lorai songram, te nijei hi nang hoide hobor pai, hi nang hoide Sontu Larma chukti bastobayon no obo, UPDF nirmul guri no paribo. Iben hi nang hoide, te siyen hobor pai hinette je 40 hoite 50 hajar satro je hi nang hoide chukti bastobayon hotte Madhur Lammon siyen te nijei beste dede. Te hi nang hoide tar nadin boyosi iye pogunore te doka diye de Sontu Larma. He, ha chukti bastobayon hitte guribette, andolon hitte guribette node Sontu Larma satro gunore, haron te hobor pai de chukti bastobayon andolon gurile tar ancholik porisodor khomota no thai, no thebo. Army gune tare loge loge greptar guribak. Parbotto Chottogramot notun andolon, Parbotto Chottogramot ostitto rokkha andolon guri tulonar ottogan olode hi nang hoide Sontu Larmar hi nang hoide ancholik porisod khomota no thana. Toile te hitte gorer, te bana nijor khomotagan dhuri ragebatte te iye hi nang hoide ei iyeni guri agede, andolon birodhi guri agede te. Iyen Sontu Larma honodin ei muhutte dej jador sinde no gorer, honmo chukti bastobayonor sinde no gorer. Ami bekkune hobor pei, Parbotto Chottogramot baccha baccha hobor pai chukti bastobayon no obo. Baccha baccha hobor pai, iya, hi nang hoide, Supreme Court-e hi nang hoide chuktibo osongbidhanik hoine hi nang hoide sthogito guri di. He? Aro hi hobar age ittun para? Te ikkunu hoda olode ei je JSS kormigunore do holung mui, tomar obosta khub koroniyo obo, tumi tigi no pariba. Ar plus hi nang hoide tomar sasti hi oi pare, hi nang hoide tumi hudu theba, hudu no theba, siyen oi no pare, tomar man somman do noi oi thebo, plus tomar ikkunu dorkar te hi nang hoide man somman rokka gorana, ontoto jibonan bajana. Etturot. Dhonnobad. Okay, thik age, dhonnobad da. Tar hi hoide durbar hi hoide hoda batta anile. E porjaye do Amit da sudu jembe olode final question olode ei je eto kisu gudi jallo, eto kisu or solution an ki? Solution ki mane iyot JSS-or tar solution ki? Tara hi solution dibakke iyot? Eke janibar sang do Amit da. Ta pokkottun. Heh. Dhonnobad. Asole mui hono judge noi kingba bisarok noi, tarare mui judgment dim. Je solution-or khetre olode tara nijore onek pora khawa, por khawa rajnitibid ijebe mone goron. Ami jini hoi tara mone goron sigon guro hoda. Asole sigon guro hoda siyen buli noi, amiyo dej dekkei, bidej dekkei, amiyo gujjei. Tarattun bej hoito ami dej bidej guri hiyei. Te tara je enne por khawa, amattun biccho rajniti ninei olode outlook-an sittun bej. Tarattun bej dangor ami. Tara buro generation, ami olode gabujje generation. Ei gabujje generation-or je rajnitiyan soler, agendi jebabe sabiye dewa rajnitiyan elo, mane tara kottittobadtan elo, ikku jukko olode kottittobador niti olode bodoli jiyegoi. Kottittobad se khetre sole, jini olode bhu rajnitigot olode bor bor dej, mada bola dej age, sini olode kottittobadtan sale pare. Siyen ekmatro bigyan o projukti jaidu bej unnoto, te olode kottittobad sale pare. Ikku jibe mone gore de olode te boyos oye, te olode sabe ragebo, mu sabe ne sabe olode bekkani bondo guribo, tarare olode character certificate dibo, sini mone gurine judi uggore judi mu bondo guri dine de hobar je odhikaran harine oi, siyen mui mone no gorim siyen hono kottittobador ekkan ongso. Siyen just olode use somoy olode khepon gurine jattore borbar lagana. Te jattore borbar lagine hi obo? Amar jador je jiun generation udidon, ikku jiun Facebook laridon, mone gottonde olode ama rajniti, rajniti do olode bana gobagobi, hanahani, maramari, e bade hono rajniti nei ai. Amar jador mane je generation-o jiun amar bobissodondi olode uggo uggo light obak, alo obak, tarare ami hi gurir? Bepode salito gurir. Mane rajnitibittune bepode salito gotton, salito gurine guri porendi olode tara bepode jebakkoi, andolon songram olode sej oi jebogoi. Te ekku ekmatro solution, buroune hi hon, burounore olode duri theinei te judi ei generation-o jiun gabucche agon, ama somoboyosi, moddoboyosi agon, tara judi mone goronde oi ama jattore baja puribo, jattore bajebar sele olode ei adunik je modern education system age, rajniti jiyan soler, sini bujine buji amattun theng pela puribo. Theng pele ne pele ego un olode sej gurine guri amattun bekkun atto ohomika age, joto buro on manuchchune atto ohomika dhari on. Te icche judi Sontu babu te 85 bojor boyojeo, ami judi jeyon young, tar onusari kingba tar rajnitik kormi agon, tara judi mone goronde oi ami ekhono thebong, ami ta iye order onusoron guribong, mui mone gorim siyen oi bhul ekkan podokkep obo generation-or lai. Ami tar olode susasto kamona guri, oggo manujor mittu kamona gorana thik noi. Tobu olode bardokkor karone, prakritigoto karone do te asolei 85 bojor over oi jiyegoi, te jiyan bajibo olode sen plus point bajibo. To se degongotte olode jiun mo somajje bohut neta agon, JSS-o neta agon, bibinno iyet hoito UPDF netayo agon, jiun young generation, ami olode bobissot projonmore seinei olode uggo jat olode baji thai. Ei projonmobore sinta gurinei, tara bobissot sinta gurinei ami andolon songram guri. Te mui mone gorong je podokkeppan lodon, je somoy kheponor iyan lor, je siyottun amattun sore eja poribo. Siyen judi UPDF gore, bobissotendi ami UPDF-ore somalochona guribong. Siyen judi oporapor je dolun, dibe dol do haje sigunore dol ijebe no gunon ekhono manje. Tobuo ami tara idu protyasha guri, somoy olode ale jalloi. Ar je policy olode Bharat sorkare loye, biccho bhu rajnitigo loye, iyen tomattun buja puribo akar ingide. Ami olode prokacche hoito onek kichu hoi no pari, onek kichu hobar noi. Tomattun buja puribo de buduli jiye somoy, aba buduli jiye, se aba loge judi no ejo hone hundi uri pore hono thik nei. Icche Facebook-ot gabujjeune je burogunore sene je gubi don, bol bola gurine, etare hem, otare hem, se somoy jiyegoi, dalok, beilok, guro beilok, se somoy jiyegoi, tumi bol bola guri bol no degeyo, se kitrim bol. Somoy olode aba budolle, aba bodolonar karone bekti sotruta noi, amattun ikku uddeccho lokko tha puribo de jattore bekkune miline hene bajebong. Jatte olode ama prai sej porjaye Rohingya une etton somadon di, sigun ar firi no jebagai, plus olode settler-un do agon oi, ami do jonosongkha parot hilot already humi jiyegoi. Te humi janar phole judi tumi tomare ujei dile oi unore ekka akromon goro, enne goro, te ek dagi ak barine olode aro sittun bej goro. Te siyen olode ama jador lai, tomar jemon bekti bisese, tumi mone gorotte siyen gurile tumi neta oba. Na, siyen mone no gojjo. Manjore gubine hono neta oi no pare. Siyen samoyik bhabe olode nijor attotipti pa jai. Ar olode ikku jugot olode harore gubine, harore marine olode mu bondo guri di no pare. Ikku jukko olode information technology jug, tumiyo hobor po, totto projukti. Tor olode ar ikku totto projukti lai olode ei dej o dej gura no pore, ghor boide ekkan internet thele, ekkan tor mobile thele olode siyot goda bekkani hudi hudi. Sinte mui hom, bekkune idu abedon gurim, onurod gurim, tumi olode se iyeni puri pelogoi, hi hobo, akromonatmok approach-ani, jadollai sinta goro bekkune, nohole olode somoy ebo, pithibibo jengri hoye, sekke hone hundi dabadi pai, hone hundi lora hai, siyen thik no tebo. Amiyo sei jado beyun olode se pode porichalito no ok, haror iye generation-un khoti no odo, dongso no odo. E siyen mone gorong, bekkunottun sohonsil oinei oi, amattun tha puribo, ar jado hoda sinte gora puribo. Tumi olode se burogunor sabide, baba dorshoni, akromonatmok mon manosikotani porihar goro, puri pelogoi. E siyen judi ami guri pari, jado sinte ekagroto bhabe ami jattore mukto guribong, mui mone gorong siyen oi somadhan. Dhonnobad. Okay da, dhonnobad, somadhanor pottan degei dibatte. Ei porjaye olode, iya, Piti da sidu emne. Solution an hi? Mui bekkuno sidu proshno gorim. Solution an hi? Songkhipto gurinei. Age Sanjoy da hok, age Sanjoy da hok na. Accha, accha, thik age. Abar tar bego last-e dibar. Accha, osubidha nei, thik age, Sanjoy da hok sale. Da solution an hi da? Tarar koroniyo ki? Emon ki amar solution an do, Dhonnobad, Cholok babu. Ei je mane amar Jummo jonogonor je odhikar rokkar, orthat bottoman obostatto uttoron ghodinei godi ami baji thebar je pottani, siyen do ami already hoi di. Orthat ami e jabot je jouto andolonor hoda hor, jouto andolonoi amar bottomane solution-or pot. Tarpore ami je ekkine hoi, chukti bastobayono noi, Purno swayatto sason-o noi, chukti mananayo noi, chukti birodhitayo noi. Mul haman olode ostitto rokka gorana. Ikkine se somosto iyeni bekkani panja oi jiyegoi, chukti bastobayon oleyo panja oye, siyan obo no obo siyan pore already P T babu hoi jiyegoi, siyan no obo. Ba purno swayatto sason bile dabi gurinei guri amar odhikar protistha obo, siyeno panja bottomane. Ikkine ek hodai olode jehetu ami dihitte amar sero hittendi gera. Ekdike Parbotto Chottogramot je settler agon, se settler songkya bari jadondoi. Sittun aro ekkene ubur juburi kata gaye nuner site honde arekkan jukto oye Rohingya. Ei je Bandarban indi je bottomane ei Arakan corridor, ei manobik corridor ghosona gurinei guri je Bangladesh ebong onnanno Western country-une je somosto hamani saladon, se hamanir maddhome tara hi gotton? Rohingya je organization agon, je RSO ebong ARSA, sigunore tara hi training dedon, training dinei tara sigunore ostro dedon, ostro dinei di shoktisali gotton. Ebong sigune hi gotton? Tara siyan amar Parbotto Chottogramor je ongso, jemon Nakkamsuri, Alikodom ebong Lama, se somosto elakani tara obosthan shoktisali gotton. Sosostro odonde mane hajar hajar. Tumi nischoi hobor po je goto koyekdin ageyo mane hajar hajar mane uniform dhora pocche. Te se uniform ani tara nang dedonde iyo KNF-or, sini bekkani RSO ebong ARSA uniform. Te tara ebar sinde guri so je 30,000, 40,000, 20,000 mane hoyekbar uniform dhora pore, hi purimane tara siyot ei Rohingya une mane ei sosostro odon, hoto songkhai tara hoto hoto hajar hajar siyot Rohingya mane sosostro odon. Te siyen ek. Te amar ei je settler ebong senabahini ebong Rohingya siyot jukto odon, Rohingya mane ei sosostro group jukto odon. Te ei moto obostha jodi ami ikke maramari gurinei thei di oi, Sontu Larmar je policy, orthat okkor birodhita gurinei guri nirmul je Sontu Larmar policy an age, siyen loi ami jodi besto thei di oi, siyen amar odhikar protisthar pot noi. Siyen olode amar dhongsor pot. Te se karone ami hotte ek jongolo ek bag niti porihar gurinei Parbotto Chottogramot je somosto dolun okkor pokke, okkoboddo obar pokke, se dolun bekkun ejo, songothon jiun mane okkor pokke ejo, bekti siun bekkun okkor pokke ejo, ebong Parbotto Chottogramottun je somosto Jummo somproday sara bischot sori seti agon, jara jattre hoj pan, jara jattre odhikar protistha guribatte mane sopno degon kimba ham gotton. Bekkun ejo, bekkune milinei mili ekkan jouto andolon obo. Ebong se jouto andolonore nuo andolon hotte ami. Notun dinor notun andolon. Orthat iyot party, siyot songothon, siyot gosti, siyot bekti, bekkun jouto obak, jukto obak. Ebong siyot jukto onei bekkunor jouto netritte, bekkunor motamotor bhittite ekkan jouktik andolon obode. Ebong se andolonanot olode geopolitics-or karone, ei je biswo bottoman rajnoitik karon, rajnoitik poristhitir karone Bharote siyot sohojogita guri sei mane amar je jouto andolonan obo, notun dinor je notun andolonan obo, se andolonanot Bharote sohojogita guribo. Haron siyan geopolitics. Icche jodi Parbotto Chottogramot settler, Jummo unore ucched gurinei guri jodi settler shoktisali on, tar mane Islami jongibador utthan siyan. Icche jodi mane ei ARSA ebong RSO shoktisali on, siyan Islamor ekkan jongi. Te siyeni har netritte or, har sohojogita oi, siyan olode Bangladeshot je somosto moulobadi dolun agon, nijei Doctor Mohammad Yunus teyo nije moulobadi se dol ebong onnanno dolun. Te aro sittun siyot ISI jukto oye, ebong se bade tara Islamic je somosto dejchani age sittun tara arthik sohojogita pan. Ei somosto kichu milinei mili Parbotto Chottograman olode bottomane Islamic moulobadi utthanor ekkan urbor jomi otte. Te se urbor jomi jehetu or, se urbor jomi ode Bharodor tar je nagoduorot Changma hoda, tar simantot sedokken ekkan jodi jongibador utthan oi, te siyan Bharodolla hono sukhobor noi. Bharodolla siyan nirapottar humki. Se karone Bharote te siyot madode baddo, podokkep lotte baddo. Se karone tumi nichchoi deba, mui umuli hoi jeyong, mui ekkena guri sej guri no parong. Ei je goto koyek masor moddhe tumi Bharodot degila, JSS Sontu Larmare tara bohubhabe chesta gojjon je ei je jatiyo okko ami je hodan hoi, egottor je hodan hoi, sattorune je egottor hoda hodon, se egottor debatte. Sontu Larma bar bar siyanore birodhita gurinei te nirmul ponthat jiye, nirmul ponthar pokke age. Ebong se nirmul ponthar pokke age hine Bharote Tarare hone hoi bujine bujine no horinei, tarare sap proyog gorette je tarare ostro duri der, jara jiune ostro songgroho gotton sigun duri der, jiune tara se somosto hamani okkuberdi hamani gotton sigunore duri der. Ebong se somoy tara hi goron? Sora salan goron, cigarette sora salan goron, guru sora salan goron, bibhinno dhoronor sora salan goron. Tara se iye jatiyo sartho birodhi otta okko birodhi hamani guribatte siyeni te sap der. Te siyen ortho hi? Siyen ortho olode Bharote siyeni no sai. Iyen olode matro ekka podok, ei hi hom mane, ei Changma hoda honde samba diyatte. Matro samba diyatte. Orthat matro te ei ingit dette. Tumi jodi idikken goro, tumi jodi idikke policy lo thago, tomare idikke gora obo. To jodi tara no bujon, tahole PT babu hoi jiyegoi, Bharotor je mane je sohojogita etodin dhuri lonei loi Sontu Larma tigi roye, Sontu Larma tar sob kichu egono sidu, Sontu Larma do sej oboi, ebong jara Sontu Larmar ghonistho sohojogi, tara je party-r je somosto neta netribrindo poribar, tarayo sej oba. Heyoi thei nw pariba. Orthat Bangladeshor moulobadi sorkaror sohojogita lonei loi, Pakistanor ISI-r sohojogita lonei loi jarai ham guriba, Bharotor madit tara thei nw pariba. Se Sontu Larma noi, Sontu Larmar je sohojogi agon, tar puo ji agon, tar jamei agon, kimba tar ghonistho bati agon, hiyo thei pattak noi. Bharot sorkare tarare ekhono ingit dette. Se ingittan jodi tara no bujon de oi, tarar dhongso nischit. Sontu Larma do haje buro oye, se karone te eni dhongso oi jebogoi. Se somare tarar ji, tarar je poribar, onno onno tara party-r je somosto netribrindo agon, tarayo dhongso ote patto. Icche ami ei group-or maddhome PT babuyo hoye, muiyo arekbar hongor. Te ikkine judi ekhono somoy takke judi tara podokkep no lon je Sontu Larma adese, nirdese kimba subide pebatte judi ekhono tara se bhratrighati songhatot jorito than, ekhono se nirmul ponthat than de oi, tara dhongso nischit. Sei somare aro onnanno je somosto party songothon, sigunore ami dol hoi ar no hoi, swikriti di ar no di, tara bibhinno bhabe sorkaror je divide and policy loge thenei te tara ham guri etton etodin jabot. Ebong tara judi ei obosthat Sontu Larmar ei je dhongsor ekkan obostha dinei judi Sontu Larmar pokke lon de oi, idaning kale dega jar tara se somosto party hiju poi, jodio neta un no hom mui, bibhinno tara somorthok se somosto gocche une tara okkor biruddhe hoda batta hodon, Sontu Larmar je okko birodhi je somosto karjokorom age, sini tara sohojogita gotton. Ami jekke okkor hoda hobong, sini tara somalochona gotton, bibhinno bhabe tara heyo gotton. Tarayo bipodot puribak. Orthat okko birodhi jara, Sontu Larma hoi kimba tar ghonistho sohojogi hoi, sei somare onnanno dol, gosti, songothon, bekti jara agon, tara ei okko birodhi karjokromot Sontu Larmare sohojogita guribak. Subide lonei loi ok, kimba tar ader nirdeshe ok, bekkun bipodot puribak. Iyen olode churanto hobor, ebong se bipodtan ette ar besi diri nei ar. Somoy gone ejer, tumi nichchoi degor sara biশ্বত ekkan juddho obostha soler, ebong geopolitics-or karone Bharot ei upomohadeshot ekkan poristiti gone ejer. Haje somoyan besi diri nei ar. Ei oti olpo somoyor moddhe mui hombe 2025 salor moddhei foisala obo. Ittun ar bej jeda. Te haje hi hoide mane ei ekkan bhasha honde sadhu sabdhan. Se somosto dol, se somosto songothon, se somosto kormi ekhono okkor pokke no enei tumi okko biruddhe jodi thagode oi, Sontu Larmare jodi sohojogita gorode oi, Bangladeshor moulobadore sohojogita gorode oi, nirbachonor maddhome ok ba nirbachon no onei ok, tahole tomar dhongso nischit. Ei hodan arekbar ami hoi dir, jodi siyan tumi bichchas no jode oi, tahole phol peba. Ar mui ar besi kichu no homa. Dhonnobad. Okay, okay da, dhonnobad. Tor hi hoide guruttopurno songjokte. Ei porjaye olode mui oi se PT da idu jembe, again je solution an ki, songkipto guri hobe de, songkipto guri sej guri dibong ami. Okay, dhonnobad Solok bhei again. Toile amiyo sej guribong, besi lamba no gurim. Ta solution olode ekkan amar soja suji hoda. Siyen olode egottor oinei bekkani je je UPDF, UPDF Ganatantrik bile je je MM Larma dol, Kuki Chin ba Mog Party, ami jidukko dol upodol agi ba BNP, Awami League, Jamati Islami, ja kichu oi na, ja kichu gori, amar dorkar te ekku Parbotto Chottogramot notun andolon. Ei je nirbachon hoda hola tumi, ama Parbotto Chottogramot sibe hon sorkare, sorry, Bangladeshot sibe hon sorkare jok matter no gore. ki Awami League, BNP, kimba Jamati Islami, samarik sason, ja kichu ejok na keno, amar hicchu farak no pore siyani. Bile Awami League sorkar ele amar poristiti paltebo, BNP ele paltebo, bile Jamati Islami khomotat ele ami odhikar pebong, bile samarik sason ele ami hi nang hoide nirapotta nischit obo, siyeni hicchu noi. Parbotto Chottogram hoite ekkan alada ain, siyen olode aggression, amare dongso gorana, bilupto gorana, amare hi nang hoide, Musulman banana, sorasori hoda. Iyen bile je sorkar bo ejok, ama Parbotto Chottogram hoite olode samarik sason joruri, samarik sason protistito. Iyen olode hoda. Ek. Te ditiyo olode, tumi do bekkune alochona gurila, honna tigi thebo, honna tigi no thebo. Bharodo biruddhe jene jei hono jone tigi no paribak Dokkin Asiat. Iyun-ucche tigi no thebo, te sot Sontu Larma honna oyede? Jot Bharot birodhi jodi je hono sorkar ejok, sibe Iyun-ucche ok, Awami League ok, BNP ok, Jamat ok, tara tigi no paribekke. Te sot Sontu Larma huttun ejede tigi thebo? Iye do tumi policy goto karone, divide and rule policy, iye, aggression-or karone tumi jot tigi, tumi tigi no ago. Ei jidukko dol upodol agon, tumi tigi no ago. Tomare tige rageyon de army gune, suja suji hoda. Tomare tige rageyon de, tumi rajnitik dol ijebe noi, tomare ijebe oi tukro tukro bhag guri dinedi, hi nang hoide, iye gangster banei dinedi tomar loi songsar gotton de army gune. Iyen tumi tigi no ago. Tarare, tumi, tomare tara tigi rageyon de. Te amar solution olode ekkan, siyen olode amar uju uju Bharotponthi ona. Bharot chara bikolpo nei amar. Even ki Bangladeshoro nei di. Bangladeshoro hono bikolpo nei di. Bharotponthi no ona sara. Hon ami. Hono jone tigi no paribekke. Iye, tui Bharotponthi no ole. Even Bangalune porjonto tigi no paribekke. Bharotponthi no ole. Hon ami. Te ikko hoda olode, mui umille jen hoyong siyen, amattun ekka durodorshita bhabe sinte gora puribo. Ei je manuchchune babodon de ami hitte ekok bhabe hi nang hoide iyere, Sontu Larmare kimba tar netrittadin JSS-ore ami hitte bana hoi, ba tare hitte goba soba guri, somalochona guri, tare expose guri. No, siyen olode sadharon jonogonottun bujona ucit te ami olonge je hodagani hor, sini bottoman jugor prekkhapote. Bile ami se 30, 80, 18 century, 80 dosokor, 90 dosokor, 97-or, 2000 salor, 2010-or hoda no hor. Ami je hodagan hor, Hasina poton onar por por je ekkan prekkhapot toiri oye, je poristiti toiri oye, ami sei poristiti prekkhapote hoda hotti. Ecche je poristiti en oye, ecche je poristiti en soler, senor prekkhapote hoda hotti. Ami sei 97-ot jemon Sanjoy Das jen hoye, sei chukti bastobayon andolon ba punno sahitto sason andolon ba sei ruprekha, sini bekkani panja noi, mui ba panja no hom, sini puro dongso oi jeye goi. UPDF-e jodi saide oi bana punno sahitto sason andolon ba hellettun jodi te prekkhapot ghosona gorede oi UPDF-e, punno sahitto andolon oi solibo de, sittun bara hissu no solibo ar, bad baki hissu noi. Ami hellettun dhuri mui UPDF goba suru gurim. Sontu Larmare jennekke guri mui expose gorongor, PCJSS-or biruddhe jennekke guri mui campaign gorongor, sittun se dobole mui UPDF-or biruddhe campaign gurim. Te mui UPDF-or biruddhe hitte campaign no gorongor ei muhutte ba onyo onyo dolunore. Mui ekmatro hobor pange Parbotto Chottogramot dibe rajnitik dol ba biplobi songothon ba odhikar kormi jigune ham gotton ba shoktisali ba ekkan hi nang hoide prekkhapot age ba siyot grohonjoggota age. Sibe olode UPDF JSS. Te UPDF-e ei muhutte jehetu te okko andolonot ecche ebong te odhikarotte, ostitto rokkhatte te hi nang hoide bekkani te mani pare, senotte mui hi nang hoide tar otittani bhulinei ei muhutte mui UPDF-or biruddhe no jang ba UPDF ninei hono alochona no gorong. Ei muhutte mui hobor pange ami je protinidhi dolun ami ham gurir, ami je ekko team banenei ham gurir, ama team-o idu tara protishrutiboddo de je tara hi nang hoide je okko andolonottun sore no darebak ba ditiyo bar enekke jeno songhat no oi ba ami jeno aro bilupto no oi, songkotot no pori, se hamani UPDF-e no guribo gurinei amare hoye. Senotte ami UPDF ninei hono alochona no guri. Te iyot oi bad bagi aro je MM Larma dol ba gonotantrik UPDF tarare hitte ami no hor, ami mone guri je ei dibe dol thik ole ba dibettun ekko dol ba hono ekkan system poristiti thik ole igun automatically bo ei jebakkoi. Ei je bad bagi dibe dol gonotantrik UPDF ar JSS MM Larma dol. Mui mone no gorong igun etota besi shoktisali ar sigun ei ekkan kisu guri paribak se totto amattun nei ebong tara honna ami gora Bharot Bangladesh bekkune hobor pan sigun honna. Sigun ei hissu guri no paribak. Te sigun jehetu aro poristiti sikar, tara prekkhapottano ami hobor pei, senotte ami tara biruddhe no jei ebong noyo jebong. Ami tarare bar bar ahobban janette, tumi doye gurinei se Sontu Larma je iyegan toiri gocche, iye, songhattan toiri gocche, tumi bana sittun durot sore thago, palle egottor andolonot ejo, se bong song no goccho, iyen tara idu request. Karon hitte, Tumi jodi Sontu Larma dokke ode oi, ei je Madhupur, hi nang hoide ba Komol, hudu hudu ei je, hi nang, Tedultola ba Diginala Sodor, Hagrasuri Sodor, hi nang hoide Mahalsuri hudu hudu ottalika, building, kuti kuti bebsa baneyo sini tomar di poije di dino tigidon oi, iyen monot rageyo. Tomar se hi nang hoide union bhittik goyendagiri, siyen biccho rajnitik, bhu rajnitigot hi nang hoide iye, chutki bepar hi nang hoide uri jadegoi. Ek. Te tritiyo olode mui jen hobar sang, Sontu Larmar tar sej ode baddo hittei, te do ekdige boyoj oi jiyegoi, ditiyoto ter hi nang hoide tar andolonottun do onek agei sori pori jiyegoi, tritiyoto noitikotattun hi nang hoide sori pori jiyegoi, adorsottun. Ei je tar andolonor name bibhinno opoprochar, mittachar, henosta, ei je tar protipokko dol domebatte jeinei je hi nang hoide tar oi je niriho manuchun attack gorer. Are, tui ekko oitihasik neta. Sontu Larma poribar bo Parbotto Chottogramot oitihasik poribar. Hoto obodan age, Larma poribaror obodan hoto age Parbotto Chottogramot. Te iye hi nang hoide Krishna Kishore Larmar netritte tar obodane ami hi nang hoide Parbotto Chottogramot sikkar alo peye, ami Parbotto Chottogramor sikkar jonok oi. M M Larmar netritte, M M Larma hoda hole ejo hi nang hoide abeg eje mono bidire. Hottoman ekkan obodan M M Larmar. M M Larmare gobi, M M Larmare no maniye honna age Parbotto Chottogramot ba sara bichot? Ei se joarani tara je ekkan tel pele jeyon, ekkan gun pele jeyon, sini doi doi je Sontu Larma har, te sini ikko pure jiyegoi. Sini pure jiyegoi. Te sini te nije sej gocche de. Te je, iya, ei je, iya, Krishna Kishore Larma, Chitto Kishore Larma, tar pore hi nang hoide M M Larma, tarar je gunani Sontu Larma baja guri hade, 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 hade pureye, ikkunu nei ar. Hiye segi heye, baja guri heye, hola guri heye, padaloi puri heye, sumot gorang di heye, se gunani nei ar, sini pureye. Sontu Larmar se gunani nei ar, bek sej, Sontu Larma udi no paribo ar. Mui senotte bar bar tarare hongotte, amar Sontu Larmare dorkaro nei ar, mui ekkore sposto bhabe hongotte. Karon te emon ekkan noitikotar moddhe pocchegoi, ekko emon ekkan adorsor moddhe lungegoi ei muhutte, te hissu no dini ar. Te hissu no sini ar. Odhikar modhikar hissu no sini ar. Bana ta ancholik porisodor khomotagan, tar birodhi shokti domon gorana, siyen olode tar rajnitik adorsho ba hi nang hoide niti oi jiyegoi. Siyen puro gonno noi. Te amattun dorkar te ami hono bektigoto bhabe hissu no sir, ami Sontu Larmar hono bekti sotru no noi. Te amar dorkar te ekkunu jatiyo mukti, amar dej uddar gorana, amar agrason rokka gorana, amar jatto rokka gorana. Ei siyen olode amar lokko uddesho. Dhonnobad. Dhonnobad tomare. Te jai hok, ami do onek hoda holong, onek somalochona, atto somalochona olo. Ini jodi hono party jodi mone goron de tarar ami sotruta mone gurinei jodi gorir, tara seni bhul babodon. Ami bar bar ekkan barta dibong olode, Parbotto Chottogramot olode amar mukko sotru honna, ami bhalo hobor pei. Parbotto Chottogramot honna osanti sristi gocche, sen ami hobor pei. Parbotto Chottogramot honna oghosito bhabe hi hoide samorik aino maddhome niyontron gorer, sen ami hobor pei. Ami amar bondugor nol, amar hi hoide mukhor boli olode ami sindi gora puribo. Amar hi hoide abajcho sindi gora puribo. Amar strongly hi hoide amar voice-cho hi hoide raise gora puribo. Sara pittimir moddhe ami jokko Jummo agi, sigunor proti, tarpor pasapasi Parbotto Chottogramot hi hoide je 11 bhasabhasi je 14 bo jonogosti agi, tara bekkuno proti mor ahoban thebode, amar somoy ecche hi hoide uje ebar, somoy ecche egottor obar. Iyen sudumatro hi hoide olode dol bhittik noi, iyen olode sokol bohudoliyo hi hoide olode oikko obo, sokol jati sottor oikko obo. Iyot Chakma, Marma, Bom, Tripura, Bom, Khiang, Murong, Kuki hoide suru gurinei harore bad dibar iyot sujog nei. Ami bekkunor ongshogrohon sei. Te iyot olode amar common sotru, common uddesho ninei ami olode hi hoide andolon guribong. Ei andolon olode hi hoide bhumi rokka andolon, ei andolon ostitto rokka andolon. Ami bekkunore ei andolonot samil obatte ahoban janei, nuo andolonot bekkune ujei ejo. Se ahoban ragenei bekkunore songrami shubhechcha ebong biplobi abhinondon janeinei. Ekkan, jara last time peyon. Okay da, hoi pare, osubidha nei. Okay, ekjon ekko guruttopurno bektiye comment gocche gide mui sinonge sibe JSS-or neta. Iya, Sanjoy da, mui tore tui ekka guri explain guri de, 1 hoite 1.5 minute, ei je notun andolonor je prekkapot, leadership henekkuri ebo, sen ekka guri tui jodi hoj 1-1.5 minute, te pore jete setu be tui saj guri. Ei je te hotte ki UPDF-or netritte, accha, te ki UPDF-or netritte andolon cholibo kina, te bichar gorette, more message dette. Ei, Sanjoy da. Accha. Sanjoy da, tumi suno hodagan. Dhonnobad. Siyen do mane surute hoi jiye, mui last-e boktobbo anot o hoyong. Amar je notun andolon, je notun andolonor hoda hoi, iyot olode Parbotto Chottogramor andolonroto bek party-gun. Te siyot ami JSS-oreyo ami hono bad no di. UPDF-ore bad no di, JSS MN Larmare bad no di, je iyot gonotantrik UPDF-ore bad no di. Aro onnanno je somosto samajik, sanskritik songgothon agon, sigunoreyo bad no di. Emon ki ami je Kuki Chino je mane iya party KNF age, tarareyo ami bad no di. Bekkun Parbotto Chottogramot je Chakma, Marma, Tripura, Bom, Kiyang, Morung, Chak, Lusai, Pangkok, Kumi, Saotal ebong ei je Gurkha, jigun agon, emon ki Parbotto Chottogramot jug jug dhuri British amol hoite je Bangalun agon, Adibasi. Tar iye jiyegoi, ar network jiyegoi. Thik age. Accha, mui sen ekkar clear guri dong. Sen amar, ami jehetu sen ekoi bhabe gatha, ami jehetu ek sutre ham guri ijebe, mui sen hobar sebe niki, ami Parbotto Chottogramot je notun andolonan dabi guri ei muhurte jonosadharonottun, sen olode niki collective leadership. Sot bele Setu, iye bele Setu Chakmayo bele sot netritto di pare, Prosit Bikash Kisa netritto di pare, sot bele hi nang hoide Sudarshan Chakma netritto di pare, sot bele Sontu Larma netritto di pare, collective leadership, gonotantrik bhabe ami sei iyegan sale jebongoi, hi nang hoide andolonan gori tulibong. Jeno bar bar jeno hi nang hoide ei amar sei songhattan firi no eje ar, karon ami ei dirgho songhattanottun ami onek kisu sikkei, onek kisu bhuktobogi oyei, onek kisu areyei, onek kisu ei je hi nang hoide pokko bipokko oyei, ami siyen ar no sei ar. Ei siyen olode hoda. Dhonnobad, sej guri paribe bel. Okay, ami to siyen bar bari hotte olode ami iyot bekti bisese hono ekko dole netritto di no paribo, leadership di no paribo iyot. Se jagagan lobar moto hono sujug nei. Jehetu amar olode Parbotto Chottogramot olode bibhinno bhasabhasi jati gostigun agi, emonki bibhinno rajnitik dol agon, iguno moddhe oikko gode no parle. Ei, mo hodan ikke suno jar? Okay, da, tui hobar da, sej guri de. Ei, se hodagan. Ei, sir, to hodan sej gor da. Ei, ho, ho, suno jar. Suno jar, suno jar, hoi paro, Sanjay da. Mo hodan suno jar, ikke, mo hodan suno jar ni ikkine? Ei, suno jar, suno jar. Ei, accha, mui ekkena guri sej gurim ebana. Ei je bekkuno hoda holung, iyot bekkun agi, bekkunor je sohojogita, orthat bekkunor sohojogita, bekkunor protinidhitte amar ekko jouto committee obo. Sei jouto committee-bor netritte ei andolon solibo de. Iyot hono ekok UPDF-o thede noi, ekok JSS-o thede noi, ekok JSS MN-o thede noi, gonotantrik UPDF-o thede noi, kimba KNF-o thede noi. Orthat ami, ei je ami je hono party noi, ami je mane ekko mane ei hi hoide mane ei niropekko ami songothon, bekti, amiyo thebong siyot. Amar ekko ei council obo, jouto council, se jouto councilot alochonar maddhome ami kormosuchi thik guribong, se kormosuchir maddhome amar andolon songram solibo. Haje iyot ekok hono iyot dorebar hono haron nei. Ar mui arekkan icche ekkena guri bangi hong hodan, oneke jemon ei je goto 1997 hoite 2024 sal porjonto je grihojuddho, siyot MN jukto elo, JSS MN, siyot Gonotantrik UPDF jukto elo, siyot JSS jukto elo, siyot UPDF jukto elo. Te tara je maramari gojjon, eke opore hunuhuni gojjon, bibhinno dhoronor ghotona ghodiyon. Ami bar bar ei hodan hotte 2024 salor ag porjonto hi ghotona ghotte, sini amar sebar dorkar nei. Ami sini ullekh guribar dorkar nei. Ebong ami se bisoye ami hono madai gaibar dorkar nei. 2024 salor Sheikh Hasinar potonor por chatrogune jiyot egottor dak diyon, sei por hoite ami hotte notun andolon egottor hoda hotte. Purona hi oye ami sini no tulibo. Ei sidikken guri notun andolonot olode 24 salor ag porjonto ja gotte sini ami tulo tuli no guribo. UPDF JSS, JSS gonotantrik, UPDF gonotantrik, kimba sidikke ekbare je ghotona ghodok na keno, je hottakando ghodok na keno, sini tulo tuli no obo. Hiyo eke opore hono protisod lobar moto sidikke hono obosta no thebo. Ami sidikken gurinei ekko forum gothon guribo, je forumor maddhome andolon solibo, siyan oi nuo andolon hotte ami. Orthat oikkoboddho andolon. Amar ikkine honna halloi maramari gojje, honna halloi sotruta elo, se boro hoda noi. ostitto rokka olode boro hoda. Ami do hoi jeyegoi je kidikken guri mane ei Muslim settler hoite Rohingya heibabe senabahini ebong Bangladeshor moulobadi sorkar ibe hidikke guri amare dhongso guribatte te policy gorer, siyanor biruddhe andolon guribonge. Amar hi ghotona ghotte siyen tuli tuli dorkar nei. Ostitto rokka. Ami ostitto rokkar andolon guribong. Age iyot hono ei umuge netritto dibo, sumuge netritto dibo, umuk party netritto dibo, sumuk party netritto, siyan hono hobar ju nei. Bekkune, ami bekkune motamotor bhittite andolon solibo. Dhonnobad. Okay, dhonnobad. Okay, dhonnobad, dhonnobad da, dhonnobad bekkunore. Ei andolon olode hi hoide ostitto rokka andolon. Ei andolon jonmobhumi bhumi rokka andolon. Bekkunore samil obatte ahoban janene. Ei pittimi jidukko Jummo agon, bekkun hi hoide hajar bojor dhori ne hi hoide tar atmonirbhor dhori baji thadok. Ei prarthona gurinei bekkunore songrami shubechcha, biplobi abhinondon. Ju ju. Ju ju bekkunore. Ju ju bekkunore, ju ju.